Askiti. Kanti yewe ngeneza wethu impela trend video phana ke enkundleni kezokuxhumana kasisi ubebanjwa ke inkunzi ke uhlonyiwe ke abalisa ababili ke abagasele phana ke emotweni ke yakhe njengoba ke visana ke wathela ke umoya ke phansi ke wabanikeza ke impela ke bebekufuna ke wabe ke qhubeka futhi ke xoxa ke nabo kahle futhi ke batshela ukuthi yena akasebenzi kanti hey impela ke nawe umhlola ke wecamera ke wemoto ke uzosala ke ube nofakazi ke ngakuyena bafike ngaphandle basikhuluma khulu ngicela banqali ngenibingelele kuyona ngemboso City MTV sithi nje masaqala ngone channel ake wenza kulungile uciphize usubscribe na notification bell uzithola zonke izindaba eshisayo nazo ke ezitrendayo hake wenganiza wethu impela trend video phana ke enkundleni kezokuxhumana kasisi bebanjwa ke inkunzi kuhlonyiwe abalisa ke ababili nje babangene phana ke emotweni ke yakhe wow impela ke befuna ke okusamasenti bephethe ke nezibhamu ke ngesandla kanti ke wenganiza wethu impela kusisi kube nesinye ke isibindi njengoba ke usane ke impela ke wacooperator impela ke walida ke ingxoxo impela ke evula ke nawo amafoni ke wakhe wathi bukane ke mina ke ngino 35 rand lana kodwa ke ngizokwenza ku cash wabesikele wesilisa wathi awuyazi ke dali bengizitshela ukuthi ke wena ke umuntu wesilisa kanti ke awusho awusebenzi vele wathi cha impela ke angisebenzi buka nje nemali enginayo kwi-app yami kodwa ke ungakhathazeki wena khululeka ngizokwenzela ke ukesendi hey bafuthi impela ke bokungazi ukuthi ke abantu ke abajulayo ngendlela kusisi bebeke ngawo ke umoya phansi kanti ke naso ke isigebengu lesagcina naso ke sesidedela phela ke ublood yizi ke impela kumshashi kasona ke besisawuqhubha sokuthi hey impela kokhona lana ke emotweni ke okusamalanyana kumele ke ngihambe nako kodwa ke egcineni kanti ke wenganiza ukuthi impela sona ke lesigebengu ke sibe seke sesibona ke phela ke iso layo ke itracker lathi wow une tracker lana asizubanjwa kodwa wathi usisicha impela ke khulekani nabo swirathi nayi i-app ye-tracker le video izobonwa yimina kuphela futhi cha singayidelete impela thina ke sisobabini sibambisene nangempela ke lo wesilisa ke wabe sithatha yona ke phone kasisi wabe sengena yona ke i-tracker wazama wabe seke wathi hayi impela ke sidedele sisi wabe sebonga ke usisi wathi hey impela ke nani ke nihambe kahle hey bafethu impela lento ke ethi usabantu abaningi phana ke ezingundleni kezokuxhumana bathi hey uyakwazi ke usisi ukucooperator uyakwazi futhi ukulalisa ke umuntu buka nje kuba omunye ngabe impela lezi wengu ke sidale kumonakala ke omkhulu bafethu impela ke zinjalo izindaba ke besiniphathele zona la kwiMoto City MTV sithi uma ngaba ke ufisa uyibona le video kulula kakhulu kwakuthi nje ukugene ba kwi-comment ube usho ukuthi cha impela uyayidinga mina ke ngisobe sengenza indlela ukuthi ke uzitholele yona bafethu impela ke nisivumela ihlabe phasi ngedolo sithi kushade bana ke le video elandelayo.